Frábær leikur hjá ykkur í dag og lítur að vera afar sáttur. Já, gríðarlega sáttur eftir svona misjafna leiki hjá okkur undanfarið. Þá vildum við sýna okkar rétt andlit og sýna svona þá spilamennsku sem við sýndi í vetur. Og við náðum loksins að gera það í dag með því að halda einbeitingu allan tíman. Kannski bara svekkti með að fara ekki inn með stærri forystu í hálfleik? Já, ég fekk fínt færi í fyrra leik og við fengum fullt af svona góðum möguleikum til að búa til mjög gott færi. En ég meina 1-0 og gáum ekkert færi á okkur með pressa út af vellin, þannig að við heldum bara áfram og sigldum þetta heim. Kannski auðvitað fyrir ykkur að mótivera ykkur fyrir þennan leik, þessum töpuðu á mótið þeim síðast? Já, okkur fannst bara lítið vant upp á því síðasta leik, það vantaði bara að halda einbeitingu. Mistum örlítið einbeitingu í síðasta leik og þetta er gott lið og þeir refsa okkur fyrir það, en við vissum að við myndum bara leggja leikinn svipuðu og halda haus allan tíman, þá myndum við ná góðum úrslitum í dag og við gerum nákvæmlega það. Lansson skoraði síðast, það hlýtur að vera ljótt fyrir því að sjá hann inn í þannig? Já, það er hérna orðið þríleikið síðast, þannig að nú maður komin aftur í gang og fylgir því eftir. Það var frekar vel klárað hér, varstu að horfa á markmannin allan tíman eða? Herðu, hann varði hjá mér í síðasta leik, fór með niður þar og hérna í fyrra ári líka var hann niður, þannig að ég var búin að átta mig svolítið á því að bara hafa hann uppi þá var þetta færið inn. Þannig að ég var bara, maður má ekki fara að vera eitthvað kaldur þegar maður kynst í færið þótt maður er búin að klúra ykkur um hann að ég var bara fókust. Klæs.